Mbira ni icemanitie na kuthimana inya ndene ya kieni gia Kinoru ni kiri mambura ja michetho ithirite igita na mbere, aria narua finals cia michetho iji ciitite na mbere, o rutere rukigeria kwonania uchamba bwaru. Prince Ken na iji cia michetho. Naitwa Eric Mwiti, Head of Brand at Betika, na tumemaliza fainali ya National Bingo Fest hapa Meru, Kinoru Stadium. Imekuwa shughuli ya kufana sana, tumefurahia. Manake watu wa Meru wamejitokeza vile hatujawahi ona. Tumefurahia sana kwa sababu kujaza stadium mpaka tunafunga stadium ni kitu moja pia hatujaona throughout the time we've done this. Tumefanya season 1 last year na season 2 ambayo inakamilika leo, na we've never witnessed a crowd such as the one we've seen here in Meru. Kwa hivyo, la kwanza kabisa ni kusema asante sana kwa watu wa Meru na kwa jumla kwa watu wa Kenya, kwa sababu teams, athletes wamejitokeza from across the country kuja ku take part kwa hii competition. We've seen great talent. The people we've seen competing here, we saw great talent in season 1. We've seen it during the regional legs in season 2, but the national was a level above all the regional legs that we've seen. Other than sports ambazo tumeleta, football, athletics, basketball na rugby, we also had a medical camp ambayo nia yake ni kuleta medical services closer to the people, and I'm told we've seen more than 2,000 patients of varied ages, ambapo watu wamekuja kuona daktari, ambapo services zote zilikuwa zinapeanwa bila malipo, kutoka doctor consultation, lab services, radiology na pia pharmacy. Baada ya kutibiwa, walikuwa wanapata pia madawa bila malipo. Benson Kanyuru, wambita Pele aja. Uni ni chairman o FKF Meru County. Na bwa mbere nkwenda gucokeria Ameru nkatho mono niuntu bwa kwija mubirene juju kwa wingi, na inkwenda kubera Ameru twendelee kugwatira team cietu cionthe, twendane nkuruki. Na aja nditegera nkona Betika ibatuthithiritie heshima inene mono kwithwa batureterete this tournament aja Meru. Nationals itija rionthe, ciija rimwe mwaka, na edition iria ingi Nationals ciari Kwale, nandi kwithwa turetete team cionthe aja Meru i mantu jamanene mono, na kwithwa nkinya twina NEC members bathatu, itukari na Ken Rungu, Caleb Amwai, na nukwona o Charles Njagi. So, mantu jau i mantu jamanene mono, na itugucokeria Murungu nkatho niuntu bwa kanya kau. Tournament nkiona ni ukari injaga sana, niuntu nukwigua complaints ichinyiite, discipline levels ci very high, so batwi itugucokeria nkatho teams iria ciumbite kwithwa igi take place, iku participate in this tournament. Mpumba kuuga congratulations kwi baria bonthe bomba gucinda, na mono mono ngwiritue mono i team yetu ya Meru, iria yomba gukinya mwanka finals na yauma number 2, kumba gucinda 750,000 ti muchetho. Uni ndi chairman aja Meru, ndi committed kuendelea gukiria mubira, na ingwitikia ndina support ya team yetu, mantu jageta mbere mzuri. Season 3 tunanuia kwamba itaanza in August. Usually tunachukua break ambapo tunafanya mipangilio, kwa sababu tunataka kila season ikuwe better than the previous one.